kwezi kwa gatatu bibiri na mirongo ibiri na kane ni gucikwa na ya makuru tubazaniye yacu ya mbere kuri uyu munsi turizera ko tuza kubana muri byinshi tuza gushikiriza uyu munsi wose reka tubaramutse kandi tubahe ikaze bacu iwacu dukurikiye muri mu bice bitandukanye bigize igihugu ucu uburundi muri mu gisagaraca bujomborane cya gitega ubwo aho ni ku migwa mikuru yombi uko ari ibiri y'uburundi turabaramutsa kandi turabahaye ikaze nibanze n'abandi bari mu ntara zigiye zitandukanye ese mubaba mwatanguye kwitabira akamu k'umukuru w'igisagara cya bujombura niba utamenye ingingo yafashwe ja kuri videwo ibanze iyi umenye rero ingingo yafatiwe abanyagisagara cyose cya bujumbura mu minsi itarenga mirongo ine n'itanu ntibuze gucikwa rero n'ibindi tuza kubagezaho uyu munsi si twibagiwe kandi abadukurikiye bari mu bice bitandukanye mu bihugu bibaye abari ku mugabane wa w'afurika mu gice cy'ubuseruko cy'uburengero cy'ubumanuko n'uburaruko abandi benshi badukurikiye bari muri amerika uburaya aziya na ositarariya n'ahandi henshi tutadondaguye ntibuze gucikwa n'aya makuru tubagezako ko harabayeho abacishijwe cangero muri sisitem ishingo rya FTD fdd inyamakarabo komine mugi mucbitoke ryaragoranye kuko kwa kwariukwegeranya abagwanyi bava mu mihari yafashe umuheto itandukanye ikinyamakuru ejo heza hakisanzwe gikora amatohoza kuri kaise ka politike yu Burundi cyagize rero ico gishikiriza ki kigira iti ki, inyuma y'urwimo rwabaye muri kaminuza y'uburundi mu niho yu, zimwe mu ntumwazi bisangitswe n'uburongozi bwa efudede kwegeranya abanyeshuri bari ko baraturatozwa bazira ubwoko bwabo zahura n'umurwi gisirikare batamenya bamaze gutohoza wasanga uwo murwi wari uwagwana ku giti cyabo ari bande ahume wahoze uri mu bayoboka amisago donasiyo n'indongo zakomoka muri paripehute vener zikagendera ku byumviro bikaritsiye by'amacakubiri y'ubwoko n'intara umurwi wahoze kwa misago abaremwo abamenyekanye ntarengeme bunyine ni godefroni yambare na gemu ndabindika waruzwi nk'umurwi imbere yo kwinjira muri fd watega imitego imiduga ya leta itwaye ikawa ni sojesitari abadandaza ba jean bava kurangura ibidandazwa bakabiba ubwo umurwi rero umaze kwinjira muri fd bamwe mu bari babugize barahindutse kuko batari bagikorera kwiba abanyagihugu nyabona bakabiga

akaba n'abandi rero batigeze bahinduka bagmanye ni n'ivyiyumviro vy'amacakubiri ubwicanye nogusauaenshi rero vyakorwa uburongozi bw'umuhari td utabizi kuko igihugu cyari mu bihe bitoroshe muri aya makuru rero mukaza kumvirizamo ibintu b bitandukanye harimo abategetsi bavugwa ko bari abacangiro muri politike kandi bari no muri leta ya td yose rero nibyo tuza kugarukana kuri subscribe cyankeniutari a bajya kubivuga ko hari ngo n'abandi batigeze bahinduka ngo muri bo batigeze bahinduka ari mwarenga iyo mubintu yagumye yifata nk'umucangira muri efudu akerekana ko amategeko n'ingingo bifatwa n'uburongozi bwa efudu ku neza barwanya abanyagihugu n'igihugu bita muri aba tokiheye indangururamajwi zo muhari zarashizeho umukenyero wo guha uturushe tumwe tumwe abo bifata nk'abacangira kugira ngo buke buke barabe ko boheba izo ngendo zo gutoba urugamba no gukora ibicafuza umuhari mugabo ako kageso ni kahira bamwe mu bayavuga rero batanguranye n'umuhari nyamakaraba barasaba ko abo bantu bigenza nk'abacangiro bakurwamo ariko indonke z'umuhari zigaho yahuye abana k'umuhari usambuka urugamba rushuje byagumye ko serivisi z'ejo hefute zirataha mu gihugu ribaha umugambi wawe amatora ya bibiri na gatanu abagabo babandi baguma bifata nk'abacangiro gukunda inyungu bwite arenga iyo mu binyoni byaramukongataje baramuhaye babanga akomeye kugira ngo barabe ko Yoshima biranga Kagoma bagomba gusabana n'uburusho bwinshi cyane igihe cyose byasabwa ko hafatwa ingingo zikomeye haba mu mugambi cyangwa mu gihugu mamvu ariwafise amatungo menshi kurusha abandi kandi atabarusha ngo utwari niko kinyamakuru isikiriza mu mpera za bibiri na cumi akane ibihangange vyahoze ku rugamba vyarakoze inama yehezwamk ivyikiringo he ca gatatucatenunziza bneka karyokokwikandamugabo ko umwaka bibirina mirongo ibiri azoba ari igihe co kubaka igihugu noguteza imbere bene cyo umukru w'igihugu st ndayishimiye guseka ku bute ndetse yarahamagaye bamwe mu bari mu nama ya bibiri na cumi na kane abibutsa ko butaronze k'irya gihe ubu akane kamuheranye. bandi bose rero barashimye gereza arenga iyo mibunyoniye ababwiye ko ibyo bintu byabo bita aba ngo kizira ko bakomakoma inzira ziwe kuramwo amahira bibibutse kandi kuri yo reberiye yavugiye mu nama ko bita ni kumva umuntu ntakiriye muri sisiteme yabo akayiro nk'irabwo ubudahangarwa kaba n'imodoka zirenga icumi muga bakavuga ko ibyo bapfundika bita aba gerageza kubabwira ukungenaarenga iyo mibunyani yakoze ibishoboka <muchos> vyose kugira imbibe uburundi buhana n'urwanda nizugururwe zigateba zikugururwa ariko mu ishusho risa n'ikinyegero amakuru rero hari avuga ko harize gihe ibihangange vyegereye ndayishimiye bipfunditse kumurwi wambere w'abarundi bari barahunze igihugu rwiriyemo abanyepolitike n'abanyamakuru utaha mu gihugu buyani yarasavye bwabuushe kugira ngo ivyo bikunde bamubwira ko ibyo yahawe bikwiye kuvuga ngo ni rero yaciye atanga atanguza isekereza ryo kugumura abantu bamwe mu bamwe mu mugambwe kugira ananize leta mu nteguro yayo yo guhindura ishusho ry'igihugu kugira igihugu kigume mu kajagari za nyungu ziwe n'iz'ikumwakomwe ifungwa rya dr sabe christophe arongwe ibitaro kera hosipitali barafise b'inkomoko kwa bunyane cyangwa ndagije imana yobariwe hajerwe gukingira inyungu za bunyane ngo zava amurikira kira hospital hamwe no gutera ubwoba abagira batahe ko bashyitse batazihanganirwa n'ubutungane bwo gufungira abantu gusa amakuru rero ariko abashinjira avuga ko bivanye n'ubwo butobye bwiwe ariko harategurwa igihano gikomeye ngo yari guhabwa inyuma yo kumuha agasoko ntigire icyo ihinduye bikaba rero aribyo byo biba byaratumye apfungwa n'ubu ngubu rero akaba yaraciriwe umunyururo wo guhera iryo twari tugarutse ariko kuri ka eseni ka efudede kugira ngo umenye n'uko byari byifashe icyo kinyamakuru kikaba cyaremeje ko hari abacangiro bari mu butegetsi batemera ko ibintu bikorwa ataburusho bahawe aya makuru tuyabandanirize mu gihugu kibaye c'u rwanda hari impunzi z'abanyekongo rero ziyamirije abanyabwoko zishobora kugirwa muri repubulika ya demokarasi ya kongo izo mpunzi ni izo impunzi yakizibana akizibona nkamira ziri mu madistrict ya karongi na rubavu mu ntara y'uburengerazuba izo rero zagize imyerekano kuri uyu bambere bakiyamamiriza ay'ubunyobwoko kugira ngo reko rirakorerwe bene wabo w'abatutsi Abanyamurenge abahema mu buseruko bwa repubulika ya demokarasi ya kongo mu mavukiro yabo bari bafite ibyapa byanditse ngo ubuzima bw'abatutsi abanyamurange n'abahema burafise agaciro gusumba abaranira agateka akazina mu nama n'amashyirahamwe mpuzamahungu bara

tugomba kwiyamirizaho nyabwoko rero ko rirakorerwa imiryango yacu twebwe twaratomboye turahunga ariko buri munsi turabura abacu basigaye mu gihugu mu ntara za sodiya kivuna no ku kimwe na turi ngo tugomba kugabisha umuryango mpuzamahanga umubare ko ararakorerwa bose barorera ni kumwe mu ndongo zabo yatangaje yambaye n'umupira wirabura wanditse ku majambo yo kwiyamiriza gisigari muri izo mpunzi hari zimaze imyaka irenga mirongo itatu ziri mu rwanda zagize ati birababaje kubona agace rero kamara imyaka irenga mirongo itatu ku bwicanyi ntacyo zinirorera niko rero bagaragaza umubabaro ni kambiya nkamira ikibanza cyo kurindiramo muri disitirikiti ya rubavu hano rw'ibintu repubulika demokarasi ya kongo bamwe mu bari mu myerekano ntibibagiyemo amakambi baheruka gucamo ntigewe na hunze mu mwaka uhenze mu abana banabanje batatu mugihe ubu wanshye yari ahegeje kwitirwa imashini batwagiriza gushyigikira y'umuvendurura mu gisagara cyacu twarabuze abagabo bashika cumi bishwe bijwe bunyamaswa n'abavazarendo rero dufata ko hariho nyabwoko dutotezwa kubera turi abatutsi niko umukegezi Hakiri muto yabwiye bagenzi

muri disitirigiti ya gaciro hamwe na Kigeme na mugongo muri disitirigiti ya nyamagabe muri ruheshi rero guhetse inyerekana nk'iyo ari iyabaye muri ayo makambi igenda n'impunzi nshya rero impunzi z'abanyekuru mu rwanda zarabuze ibibazo byazo imbere y'abasarukizi batandukanye mu gihugu bahamagarira amakungu gutahura ingorane baribwo no kugira icyo bakoze ku bwicanyi buri ko bukorerwa imiryango yabo u rwanda rero rukaba ruhaye indahari ibihumbi bibiri mirongo umunani na bitandatu by'inkongi z'abanyekongo zavuye ahanini n'urusero rwa repubulika iharanira intwaro rusange ya kongo reka tugaruke i jumbura tubabwire ku binyobwa bya balarudib byabuze ibiciro biraduga abajije intwaro baguma bahumirije nahezerewe iminsi bigorana gutora kimwe mu binyobwa bya blarudiyene mu gisagaraca ubudandaje bujungura abese ubunywero bakavuga ko ibinyobwa bigorana kuruhuka ku bibanza baranguramo nk'inkwerekezi igiciro ku gicupa cyaradugijwe n'ihinguriro blarudiyene ntiratangaza imvo bw'ibi bukene ku Abanyagihugu bo mu gisagaraca ubudandaje abahinzi ni ubukene bw'ibinyobwa bya blarud busubiriye kwibonekeza mbwo rero umuntu wanyote akagomba kwivuna akanyota agira ingendo nyinshi mu bunywero mu gihe unayironze nta musiteri ikinyobwa cyanje nkunda ngo kibe akizinge cyane nibwo umugabo umwe nta muntu akabwisya agasagara yabwiye ikinyamakuru esi Medi mediya burundu reka rero tuba ndanirize mu ntara kuri komine gihangaho umusirikare yishimye abaganga nakomeretse umugabo w'imyaka ishika mirongo itandatu uyu mutwari bagejeje ko gusa ari ubwo bubishaha bwabereye mu karere ka gikungwe muri komine gihangayo mu ntara y'abubanza umusirikare rero yararashije abantu babiri bashinga intahe bavuga ko habaye n'ishwano hagati yabo basubire babiri n'uwo musirikare bari mu bunywero yabagumwe rero aba yaricaye nyine umugabo w'imyaka mirongo itatu harahakomeretswa uwakoze ubwo ubisha yarahagaritswe ibyo rero ngo byabaye ku gatandatu mu ijoro kuri taransiferi ya mbere b'abashinginaye bavuga ko habaye hagati y'umusirikare n'abasivire babiri bari mu kirabo mbwo rero bariko barashwana abasivire baratse uwo musirikare yari yabarewe bayijana ku kirenge c'igipolisi aho akorera n'ak'iyo rero baratinya ko ashobora kubamo abiyasombeje ariko bigana ubyatswe iyo nkobo rero yaciyeje mu kirindiro hatora inkoho yiwe yaciye agaruka aho ayo matati yabereye mu kinyegero aho yarasa amasoro menshi ashwiragiza mu ntumbero yo kwihora ni ko umunyamagari yafashwe n'amasoro mu mutwe acara umugabo w'imyaka ishika mirongo itandatu nawe arakomereka bikomeye mu gihe yari kuhagerageza guhunga ibikorwa byiganwa n'umwe mu bacuze ku icumu agira ati ''narataye ubwenge''uwo musirikare rero akaba yarahagaritswe abagenzi bacu ajanwe ibijumbura mu gisagara cy’ubudana aho afungiwe ntiharamenyekana ariko muri ibyo bihe abasirikare baca bafungirwa mu gashyaka igiporisi kigejwe imbere y'abasirikare kubera ibyo byabaye abanyagihugu bari mu gashyapu basaba n'intwaro n'indongozi mu gisirikare kwimura abasirikare bose bo mu kirindiro gihungwe bigenza nabi kandi bazwi ko gutiza abanyagihugu ubusitani rero wakomeye agihangane rewa paul ndyisana n'ubucirirwa ibikorwa bya gisirikari muri iyo kumenyera ahumuriza abanyagihugu bemera ko hazuba urubanza rudahengamye ureba uyu mwana rero mu gitondo aho igipolisi n'igisirikari nshuca zimutse bw'ikoromu kwawe gihundwe banabashyikamo mirongo itanu badafise ka atandangamuntu bakaba barahagaritswe bari kure batangesheje umwe wese adaburingana n'ibihumyo by'amarundi kuri umwe abanyagihugu rero bakavuga ko bafite ubwoba bakibaza ko bashobora gutegwa n'abagwanye tubakengurukira cyane ko mu bandanya kubana natwe ibyo dukora byose tubikorera mu iyo bwemewe gucikwa n'ayandi makuru tuza kubagezaho kuri iyi mboneshakure ya hose niyo buzifiyenda kuri sabusikurayi beca nk'isabune niyo butari bakwibanda ko wibuke no kubisanga bagenzi bawe imana ibahezagire